Deirbhile a' coimhead timcheall an ath leth, ach chan eil fuaim na Gàidhlig ri cluinntinn. Tha luchd-turais a' togail dealbhan agus ag òl latte bainne-coirce. Halò, a bheil Gàidhlig agaibh? Sorry, fairy pools. Chan e, a' Ghàidhlig, 's e cànan a th' ann. We're just here for photos agus latte bainne-coirce. Latte bainne-coirce? Dealbhan airson Instagram, ach càit a bheil a' Ghàidhlig? Ò, bhobh, dè tha seo? Chan eil sinn anns an ath eilean tuilleadh. Deirbhile, na biodh eagal ort, seo na bòtannan dearga, cuidich iad air an turas agaibh. Ò, tapadh leibh, tha mi a' feuchainn ri mo chànan a lorg. An e seo an t-slighe cheart? Yeah. Lean Rathad Chaluim agus gheibh thu dhan àite cheart far an lorg thu cànan is ceòl air an t-slighe agaibh. Uill, Toto, feumaidh sinn falbh, tha obair romhainn. Rathad Chaluim, soilleir ach sàmhach. Halò, is mise Deirbhile. Tha Rathad Chaluim cho sàmhach. Carson nach cluinn sinn do phìoban? Chan urrainn dhomh cluich gun Gàidhlig, chan eil fuaim sam bith a' tighinn a-mach. Carson nach tig sibh còmhla rinn? Tha mise agus Toto ann an Rathad Chaluim gus ar cànan a lorg. 'S dòcha gun lorg sinn do cheòl cuideachd. Greas ort, Toto. Choinnich iad ri na Munchkins a chumas Rathad Chaluim. Fàilte, a chàirdean, dearbh bheachd air Rathad Chaluim, nas fheàrr na rathaidean an Eilein Sgitheanaich co-dhiù. Agus gun robh esan feumach air làmhan is spaid. Lean Rathad Chaluim agus tèid sibh gu Sabhal Mòr Ostaig, far a bheil draoidhean na Gàidhlig a' fuireach. Bi fiosrach gu dè dh'fheumas sibh a dhèanamh. Ò, sgoinneil, is urrainn dhaibhsan ar cuideachadh le a bhith a' lorg ar cànan 's ar ceòl. Tiugainn, Toto, tiugainn a-mach. Choinnich Deirbhile ri Flòraidh Fìdhlear agus Beileag a' Bhò Ghàidhealach. Seall, Toto, saoil a bheil fada ri dhol? Cò tha sin? An e sibhse draoidhean na Gàidhlig? Chan e, is mise Flòraidh Fìdhlear agus gun misneachd agus gun Gàidhlig, chan eil fìdhlear ag obair gu ceart, chan eil fuaim a' tighinn a-mach às. Sin na caileagan crosta, cha toil leothasan Gàidhlig. Chan eil feum air cànan seann-fhasanta, chan eil feum air ceòl. Agus move ox a' ciùil cuideachd. Ciamar a bhios daoine a' dannsa gus aonais? Sin am plana againn. Is sinne na caileagan crosta agus cha toil leinn Gàidhlig. Chan eil sinn ag iarraidh air ceòl Gàidhealach, coma leinn Runrig. Cò tha ann an Runrig co-dhiù? Tha Taylor fada nas fheàrr. 'S gu dè chanas na britheamhan nuair a chuireas iad Shake It Off aig a' fharpais a' Bhonn Òir am-bliadhna-sa? Na biodh eagal ort. Feumaidh sibh a bhith làidir airson ur cànan a shàbhaladh. Na bòtannan dearga ort agus lean Rathad Chaluim fhathast. Thalla, cho luath 's as urrainn dhut. Sabhal Mòr far a bheil draoidhean na Gàidhlig deiseil. Fàilte, a chàirdean. Tha sinne air a bhith a' feitheamh oirbh. Tha sinne ann an cabhaig. Feumaidh sibh ur cànan a shàbhaladh. Ach cha chuala Deirbhile Gàidhlig sam bith, agus chan eil na h-instruments againn ag obair. Dè nì sinn? Feumaidh sibh a dhol gu àite làn ceòl, cànan is cultar, is tha fios againn air dearbh àite, am Mòd Nàiseanta. Ciamar a gheibh sinn ann? Can cleachdaidh no caillidh trì tursan agus bruidhinn na bòtannan ri chèile. Cleachdaidh no caillidh, cleachdaidh no caillidh, cleachdaidh no caillidh. Seall air m' fhidheall! Agus mo phìoban, agus mo bhogsa-ciùil cuideachd. Aig a' bhfarpais a' Bhuinn Òir aig a' Mhòd. Tha sinn aig a' Mhòd. Aon, dhà,